2021, Pais Aruba, Gabinete Wever-Croes 2, a firma un contract cu Eagle LNG, si bo ta corda esaki, un contract caminda cu te dia di awe no tin claridad den Parlamento akinan, den instituto mas halto di nos organo mas halto di nos pais, preguntanan a wordo haci cu realmente ainda no tin contesta. Nos por corda cu tabata tin un minister e tempo ey cu tabata encarga cu energia, cu mester a entrega su retiro como minister di energia, mester a entrega te hasta su retiro for di partido MEP pa motibo di caso di sospechoso como den caso di Portulaca. Realidad ta cu te dia di awe nos no tin claridad y den aña 2024, aña pasa, gobierno di Hulanda a haci un onderzoek of a laga haci un onderzoek den e caso di transicion di energia den Cas-eilanden, dus pa Corsou, Aruba y Sint Maarten. Y den e onderzoek aki bin algun puntonan toch importante. Onderzoek aki a wordo conduci door di TNO. Y TNO a yega na conclusion cu eigenlijk nos tambe sa, ta cu Aruba basicamente ta mara na man cu pia pa 20 aña pa un contract cu realmente no tin claridad riba dje. Y ora cu nos ta papia di eleva debate den contenido den Parlamento, ora nos ta papia di ban cambia nos manera di hiba politica, mi ta kere cu nos tin cu bay elabora tambe riba contenidonan asina importante cu ta recarda full un pais. Na momento cu no tin claridad riba un asunto asina importante pa loke ta trata transicion di energia pa un pais, anto den e organo mas halto esaki no ta bin na claridad, mi ta kere ta toca mi como parlamentario awor aki na nobo pa habri e discusion aki di nobo, laga nos bay baila e wals aki back y mi ta kere ta importante pa bay back un rato na e rapport cu a tuma lugar den na TNO. Mi ta bay citeer un parti di e rapport aki cu ta bisa: "Verdere verduurzaming van de elektriciteitsproductie in Aruba wordt beperkt door een recent afgesloten contract voor LNG. Er is weinig publiekelijk bekend over de leveringsovereenkomst voor LNG. Uit interviews hebben we begrepen dat er een take-or-pay afspraken gemaakt zijn voor de hoeveelheid LNG voor ongeveer 50% van de elektriciteitsproductie en dat de overeenkomst een duur heeft van 20 jaar." Nos partner strategico den Reino, den caso aki na Hulanda, ta wak nos, anto nan ta bisa: Aruba tin un pais, Aruba tin un contract di 20 aña y no tin claridad riba esaki. Dus mi ta kere cu ta sumamente relevante pa den e traspaso cu a tuma lugar, pasobra e minister cu mester a haci traspaso no por haci traspaso, pasobra e minister ey mester a entrega su retiro. Un otro minister a haci e traspaso aki. E mesun minister cu a haci traspaso, e minister cu a haci traspaso di asuntonan di TBC, by the way. Dus toch mi ta interesa pa sa si den e traspaso cu a tuma lugar, e gabinete nobo por recibi mas informacion en cuanto, por ehempel, si tin estudionan haci pa loke ta trata e pipanan di gas, si tin mas claridad riba estudionan pa asuntonan ambiental pa loke ta trata e proyecto di Eagle LNG, pero mas cu tur cos, cu e perspectiva real cu e proyecto aki ta brinda nos pueblo pagador di belasting.